Hola, estrellitas. Y ya para finalizar nuestro día de hoy, vamos a hacer un repaso de todos nuestros animales de la granja. Vamos a empezar con nuestro amigo el gallo. ¿Cómo hace el gallo? Nuestro amigo el gallo. Vamos a seguir con nuestro amigo el pollo. ¿Cómo hace el pollo? Pío, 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 pío. Nuestro pollito amarillo. Ahora vamos a seguir con el cerdo. ¿Cómo hace el cerdo? Hoy, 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 hoy. Nuestro amigo el cerdo. Miren qué tengo por aquí. Nuestro amigo el perro. ¿Y cómo hace el perro? ¡Wow! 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 Muy bien, el perro. Ahora sigue nuestro amigo el caballo. ¿Cómo hace el caballo? ¡Sí! Muy bien, el caballo. Ahora sigue nuestro amigo el gato. ¡Miau! ¡Miau! El gato. Muy bien. Ahora sigue nuestra amiga la vaca. ¿Cómo hace la vaca? Muy bien, qué linda esa vaca. Ahora sigue nuestra amiga la gallina. ¿Cómo hace la gallina? Muy bien, qué linda esa gallina. Ahora mire quién viene por aquí. El pato. ¿Cómo hace el pato? ¡Cuac, cuac, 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 cuac! El pato. Miren, ¿quién viene por acá? ¡Ay, se fue! El burro. ¿Cómo hace el burro? ¡I-oh! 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 Uy, ese burro tiene muchos pies. Y ahora, la oveja. ¿Cómo hace la oveja? Ve. Ve. Muy bien, lo hicieron muy bien. Eso es todo por hoy. Así que mañana nos vamos a ver con unos nuevos videos. No se les olviden las foticos de la señora vaca. Un besito, los quiero mucho, los extrañamos. Nos vemos mañana. Chao, mi amor.